Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян Пӗтӗм тӗнчери ҫемье тухтӑрӗн кунӗ. Уява Шупашкарта та анлӑ паллӑ турӗҫ. Паян Чӑваш Енре шанчӑклӑ партнер конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта электроэнергипе перекетлӗ усӑ куракансене палӑртрӗҫ. Паян Пӗтӗм тӗнчери ҫемье тухтӑрӗн кунӗ. Уява Шупашкарта та анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫемье тухтӑрӗсен регионсен хушшинчи ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн институтне аталантарас енӗпе Чӑваш Ен ытти регионпа танлаштарсан пӗрремӗш вырӑнта. Пуян пӗлӳпе паллашма Чӑваш ҫӗрӗ ҫине медицина ӗҫченӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килеҫҫӗ. Ҫемье медицинин институтне йӗркелени ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме, ҫуралакансен йышне пысӑклатма, ҫемье ҫирӗплӗхне упраса хӑварма пулӑшать. Паянхи анлӑ мероприятире ҫемье тухтӑрӗсем, терапевтсем, медицина факультечӗн студенчӗсем чӗрепе тата юн пусӑмӗпе ҫыхӑннӑ чирсемпе мӗнле кӗрешмеллине сӳтсе яврӗҫ, пӗр-пӗрин пуян опычӗпе паллашрӗҫ. Кунашкал наукӑпа практика конференцийӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртрӗ. Унта Киров облаҫӗнчи, Хусанти, Чулхулари, Мари тата Коми Республикинчи медицина ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнчи ҫемье тухтӑрӗ пулса ӗҫлекен Анатолий Кольцов ку енӗпе ятарласа кайса вӗренмен, хӑйӗн пурнӑҫ опычӗ пуян унӑн. Ҫемье тухтӑрӗ чи яваплӑ професси, тет вӑл. Ҫынна вара эмелпе сиплени ҫеҫ ҫителӗксӗр, ӑшӑ сӑмах чи кирлӗ тупра пулнине палӑртать тухтӑр. Ҫемье врачӗ ӗнтӗ пире кирлӗ, чӑнах та ҫемьене тухтӑр ҫывӑхтарах пултӑр тесе кирлӗ. Унпа тухтӑрпа ҫемье хушшинче ҫыхӑну тӑтӑшрах пултӑр тесе. Кашни ҫыннӑн, вот президент ассоциаци тин кӑна каларӗ, ҫынсем маларах эпир пӗтӗм калӑпӑшле илтӗмӗр, ҫынсене вӗрентрӗмӗр, мӗнле вӗсем чирне хӑйсене пӑхма. А халь ӗнтӗ эпир ӗҫлепӗр тухӑҫлӑхӗшӗн. Кашни ҫын хӑйӗн ҫемйишӗн вот яваплӑхне хӑй ертсе пытӑр. Ҫемьешӗн, ачисемшӗн, ваттисемшӗн. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ эпир ӗҫлепӗр. И кашни ҫемьепе ӗҫлес тесессӗн хӑйӗн ҫиппине тупмалла. Мӗнле-ши вот ҫемьепе ӗҫлемелле? Кашни ҫемье тӗрлӗрен. Чире малтанхи тапхӑрта тупса палӑртсан сипленме май пур. Ҫемье тухтӑрӗ тӑванлӑхӑн темиҫе сыпӑкне сӑнаса ку е вӑл чир аталаннине палӑртать. Профилактика тунин те усси пурах. Анлӑ мероприятире республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе тата алӑ сехечӗпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ведомствӑсен хушшинчи комисси канашлӑвне ирттерчӗ. Унта Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ бюджетне ӳстересси, ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата туллин тӳлесе татасси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин налук службин управленийӗн ертӳҫи Марина Петрова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал бюджетра налук тӳлес ӗҫ япӑхланнӑ. Ҫакӑ вӑл республикӑри предприятисен экономика лару-тӑрӑвӗ начарланнипе ҫыхӑннӑ. Республика пӗтӗмӗшле 700 миллион тенкӗ яхӑн налук тӳлес енӗпе парӑма кӗнӗ. Пӗлтӗрхи кӑтарту 520 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫакӑ вӑл ӗҫ укҫине тӳлес фонд улшӑннипе бюджет учрежденийӗсенче налука кӗрекен укҫа чакнипе ҫыхӑннӑ. Вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавӗ тата ҫӗр комиссариачӗсене пырса тивет ку. Федерацин Атӑлҫи округӗнче чи пысӑк кӑтартусенчен пӗри. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата туллин тӳлесе татманнипе те республика бюджечӗ чылай шар курать. Чӑваш Республикин Пенси фончӗн уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата туллин тивӗҫлӗ тӳлеменни пирки вунӑ ҫын килсе ҫӑхав ҫырнӑ. Ҫавна май Пенси фончӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ. Ултӑ ӗҫ вырӑнӗнче саккуна пӑсакан виҫӗ организацие тупса палӑртнӑ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем малаллах тӑсӑлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес тӗллевпе ҫынсемпе, общественноҫпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, ыйтусене ҫавра сӗтелсем хушшинче сӳтсе явма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Андрей Шоколев. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пулӑшӑвӗпе йӗркеленӗ «Шанчӑклӑ партнер» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта электроэнергипе перекетлӗ усӑ курма пултаракансене палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. РусГидро пуҫарӑвӗпе «Шанчӑклӑ партнер» конкурса ҫулсерен ирттереҫҫӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли шӗвексемпе тивӗҫтерекен, коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма май паракан предприятисене те тивӗҫлӗн хаклама пуҫланӑ. Энергипе майне пӗлсе ӗҫлекенсем ҫеҫ ырӑ ята тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ҫавна кура промышленноҫ, ял хуҫалӑх, бизнес, коммуналлӑ хуҫалӑх, бюджет тытӑмӗнчи тӑкак кӑтартӑвӗсене ҫирӗп тӗрӗсленӗ. Энергие сахал тӑкаклакансем вара ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Вӗсене вара ҫӗршыв шайӗнче иртекен конкурса хутшӑнтарӗҫ. Конкурса ҫӗнтернӗ 16 предприятие суйласа илнӗ ӗнтӗ пирӗн республикӑра. Вӑрнар районӗнчи «Август» фирма ҫулталӑкри чи энерготухӑҫлӑ предприяти тӗп номинацие тивӗҫрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче конкурс лауреачӗсене Мускава чӗнме палӑртнӑ. Унта пӗтӗм ҫӗнтерӳҫӗсене чыслӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Гаврилов, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫитес кунсенче вӗренӳ учрежденисенче ӑс пухакансемшӗн йывӑр та пӗлтерӗшлӗ тапхӑр пуҫланать. Мӗншӗн тесен вӗсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытӗҫ. Ӑна ӑнӑҫлӑ тытма мӗн тумалла? Ун ҫинчен республикӑри вӗрентӳ министерствин ҫумӗ Светлана Петрова каласа пачӗ. Кӑҫал экзамен тытма 6,5 яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ парта хушшине ларӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ епле пынине кирек кам та сӑнама пултарӗ. Кашни шкултах классенче икшер камера лартӗҫ. Республикӑра вырнаҫнӑ 130 аудиторире вара тӑватшар камера лартма палӑртнӑ. Видеосӑнав йӗркелени экзамена тӗрӗс ирттерме пулӑшӗ. Енчен те тавлашуллӑ самант сиксе тухсан ачасем хӑйсен прависене хӳтӗлеме пултарӗҫ. Ытти ҫулсенчи пекех кӗсье телефонӗсене илсе кӗрме юрамӗ. Пур ҫӗрте те металл шыракан хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ, экзамен иртекен вырӑнсенче ҫыхӑнӑва чарса ларчӗҫ. Енчен те шкул ачин телефон асӑрханӑ-и инспекторсем, шпаргалка асӑрханӑ-и, ҫав ачасене экзаменран кӑларса яраҫҫӗ. Вара вӗсен кӑҫалхи ҫул экзаменсене тепӗр хут пама май ҫук. Вӗсен пӗр ҫулталӑк кӗтмелле пулать. Уйрӑмах ҫак хӑрушлӑх вӑл вырӑс чӗлхипе математика предмечӗсене панӑ чухне, мӗншӗн тесен вырӑс чӗлхипе математикӑна парайман, параймастӑн пулсан ачасем аттестат илеймеҫҫӗ. Аттестат илеймесен вара малалла вӗренме кайма ҫул хупӑнать. Ҫавӑнпа та пурне те тепӗр хут чӗнсе каласшӑн. Телефонӗне те, шпаргалкине те илсе пымалла мар, унпа вӑхӑт та, нервӑсене те пӗтермелле мар. Хатӗрленмелле, лӑпкӑн пур усӑ курса экзаменсене тӗрӗс пама тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче вӗрентӳ тата ӑслӑлӑх тытӑмне сӑнаса тӑракан федераци служби йӗркелени хӗрӳ лини ӗҫлӗ. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа 12 сехетчен ҫамрӑксем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем те, вӗрентекенсем те экзаменпа ҫыхӑннӑ ыйтусене телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пултарӗҫ. Ыйтусене ҫавӑн пекех электронлӑ адреспа ҫырма тата патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен порталӗнче хускатма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Шупашкарти Кӑкшӑм микрорайон кунсерен ҫӗкленсе пырать. Хула администрацийӗнче унӑн аталанӑвӗпе, кивӗ ҫуртсен шӑпипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫавра сӗтел хушшинче пӑхса тухрӗҫ. Канашлӑва хула ертӳҫисемпе прокуратура ӗҫченӗсем, микрорайонта пурӑнакансем, Ҫавӑн пекех «Лидер» организаци ертӳҫисем пухӑнчӗҫ. Ҫак организаци 2011 ҫултанпах строительство ӗҫне тытӑннӑ. Заводра та, фабрикӑра та ӗҫленӗ. Тӑватӑ ҫул частный квартирсенче снимать туса пурӑннӑ. Общежити пулман, комнатӑсем паман, квартирсем илме май пулман. Вара тӑватӑ ҫул хыҫҫӑн эпир засыпушка илтӗмӗр. 18 ҫул ҫав засыпушкӑра пурӑнтӑмӑр. 18 ҫул пурӑннӑ хыҫҫӑн пирӗн засыпушка кивелсе кайрӗ. Халь ҫӗнӗ ҫурт строить тунӑ эпир 10 ҫул пурӑнатпӑр ҫав ҫуртра. Икӗ хутлӑ кирпӗч ҫурт строить турӑмӑр эпир. Ҫынсем пек ӗнтӗ каларӗҫ, сносить тумаҫҫӗ, пулмасть кунта нихҫан та сносить тӑвмаҫҫӗ. Вот халь пире 30 квадрат параҫҫӗ. Роза Николаевнӑн чун ыратӑвне Михаил Игнатьев та ӑнланать. Вӑл та ун хутне кӗрсе строительство компанийӗнчен пурӑнмалли хваттер лаптӑкне нумайтарах партарасшӑн. Анчах чи нумаййи 33 тӑваткал метр пулма пултарать. Лидер организаци 19 гектар ҫӗр ҫинче нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗклеме явап илнӗ. Вӑл Эгер бульварӗ, Ленинла Комсомол урамӗ, машиностроени тӑкӑрлӑкӗ Кӗҫӗн Кӑкшӑм юханшывӗ тӗлӗнче вырнаҫнӑ. Кӑкшӑм микрорайона ҫӗклеме ҫак вырӑнти ҫуртсемпе дачӑсене пӑсма тивнӗ. Вӗсен вырӑнне 12 ҫынна хваттерсем илме укҫа панӑ. Паянхи кун 78 ҫынна Кӑкшӑм микрорайонта хваттерсем ҫӗклеҫҫӗ. Канашлӑва ҫак йӗркепе килӗшекен тата килӗшмен ҫынсем килчӗҫ. Михаил Игнатьев кашнин ыйтӑвне саккунпа килӗшӳллӗн тивӗҫтерме палӑртрӗ. Ҫурт хакӗ хваттерӗнчен ытларах пулсан ҫакна хаклавҫӑсене чӗнсе сӳтсе явмаллине пӗлтерчӗ. Ҫапла вара канашлу пӗтӗмлетӗвӗпе кашни ҫурт хуҫипе уйрӑмӑн калаҫса ыйтусене сӳтсе явакан ӗҫ ушкӑнне йӗркелессине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Юлашки вӑхӑтра суту-илӗве электронлӑ мелпе йӗркелесси анлӑ сарӑлнӑ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерстви те икӗ ҫул каяллах усӑ курма тытӑннӑ. Икӗ ҫул каяллах республика Пуҫлӑхӗ сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче коррупци тӗслӗхӗсене сирес тӗллевпе ҫирӗп йышӑнусем турӗ. Вӗсенчен пӗри эмелсене туяннӑ чухне уҫӑ аукцион ирттерме хушнӑ. Ку йышӑнӑва ахальтен вӑя кӗртмен. Унччен маларах хаклӑ хакпа йышӑннӑ чылай тӗслӗхе шута илнӗ. Хальтен медицина таварӗсене эмелсене туяннӑ чухне электронлӑ майпа хӑшӗ мӗн хак тӑнине тӳрремӗн палӑртма пулать. Ҫӗнӗ меслет вӑхӑт иртнӗҫемӗн хӑйӗн тухӑҫлӑхне ҫирӗплетрӗ. Пысӑк укҫана хапсӑнакансене ҫапла майпа тӳрех тупса палӑртаҫҫӗ, иртӗхтермеҫҫӗ. Сывлӑха упрас ыйтура тӳрӗ чунлӑ пулни пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министрӗн ҫумӗ Татьяна Богданова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал эмелпе тивӗҫтерме ирӗк илессишӗн 50 ытла фирма тупӑшнӑ. Тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем валли препаратсем туяннӑ чухне 56 миллион тенкӗлӗх перекетлеме пултарнӑ. Ку экономикӑра ҫӑмӑл мар лару-тӑрушӑн лайӑх пулӑм шутланать. Сиплев учрежденийӗсем валли тӗрлӗ медицина хатӗрӗсем, эмелсем туяннӑ чухне республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерстви йӗркеленӗ ятарлӑ комисси ҫак ӗҫ-пуҫа тимлӗ тӗрӗслет. Енчен те тавар хӑйӗн хакӗпе вӗсене тивӗҫтермесен ӑна туянма ирӗк памасса та пултарать ҫак комисси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Юрат спортклубӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн чупас енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Кӑҫал ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Старта шкул ачисемпе техникумра вӗренекенсем тухрӗҫ. Эстафетӑна пурӗ 60 команда хутшӑнчӗ. Уява уҫнӑ ҫӗрте Александр Андреев депутат, кикбоксинг енӗпе тӗнче чемпионӗ Алексей Соловьев тата ытти хӑнасем пулчӗҫ. Вӗсем пурне те тупӑшура ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене икӗ ушкӑнра палӑртрӗҫ. Кӗҫӗннисем хушшинче Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем малти вырӑна тухрӗҫ, аслисем хушшинче пӗрремӗш вырӑна Шупашкарти 22-мӗш шкул ачисем йышӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурне те кубоксемпе медальсем парса чысларӗҫ. Шупашкарта саккӑрмӗш хут халӑхсем хушшинчи кинофестиваль уҫӑлчӗ. Чӑваш Енри киноуяв хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Кунта халӑхсен хутшӑнӑвӗсем, вӗсен йӑли-йӗрки, пурнӑҫӗ пирки ӳкернӗ ӗҫсене кӑтартаҫҫӗ. Вак халӑхсене халалланӑ фильмсен куравӗ Шупашкарта саккӑрмӗш хут уҫӑлчӗ. Мероприятие 2008-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ пулин те унӑн кун-ҫулӗ чылай маларах тытӑнать. 2003-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре патриотизм туйӑмне ҫирӗплетес тӗллевпе вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ фильмсен фестивалӗ иртнӗ. Каярах Шупашкарти кинофестиваль ятпа палӑрнӑ вӑл. Унӑн тӗллевӗ вак халӑхсен йӑли-йӗркине, кулленхи пурнӑҫне сӑнласси. Фестиваль Шупашкарсене тата хула хӑнисене килӗшни залта халӑх лӑк тулли пулни ҫирӗплетет. Мероприяти Чӑваш Еншӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейшӗн пӗлтерӗшлӗ. Кунта ытларах экран ҫинче кӑтартман фильмсене куратӑн. Вӗсем вара тӗшшипе тӗнче шайӗнче кӗрлекен картинӑсенче пӗртте кая мар. Кинофестивале Владимир Вобликов режиссерӑн «Ватӑ ҫынсем» фильм уҫрӗ. Фильмра ашшӗпе ачисем хушшинче ҫуралнӑ ӑнланмалӑха ҫутатса панӑ. Виҫӗ ватӑ ҫын тӗттӗм ялта пурӑнаҫҫӗ. Хӑйсем юратнӑ ачисем тӑван килне таврӑнасса шанса пурӑнаҫҫӗ. Кинофестиваль тӗшши чаплӑ хӑнасенче мар, пахалӑхлӑ фильмсенче. Кӑҫал кинофорумра Раҫҫейри фильмсемсӗр пуҫне Латви, Финлянди, Франци, Аслӑ Британи, Хорвати ҫӗршывӗсенчи киносемпе те паллашма пулать. Кинофестиваль Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав районӗсене те ҫитӗ. Ҫавӑн пекех паллӑ артистсемпе, режиссерсемпе тӗлпулусем, мастер-классем иртӗҫ. Ачасем валли те интересли чылай пулӗ. Фильмсене тӳлевсӗрех Ҫеҫпӗл, Каскад, Виҫӗ пингвин, Синема пиллӗк, Волжский кинотеатрсенче курма пулать. Шупашкарти саккӑрмӗш кинофестиваль ҫӗнӗлӗхӗсем, унта хутшӑнакан ӗҫсем ҫинчен Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ҫавра сӗтел кӑларӑмӗнче курма пултаратӑр. Вӑл пирӗн эфирта паян 21 сехет те 45 минутра тухать. Кашни чечекӗн хӑйӗн вӑхӑчӗ теҫҫӗ. Тепӗр 10 ҫултан эсир Чӑваш Шупашкарта иртекен кинофестивальне мӗнле куратӑр-ха? Ман шутпа ӗнтӗ вот ҫакӑн пек ҫамрӑксем ларнипе ман шутпала чӑваш кино вӑл пулмаллах, пулать те хӑйӗн ҫурчӗ те пулать пек туйӑнать, мӗншӗн тесен вӗсен тимлӗхӗ пур, вӗсен идейисем пур, планӗсем пур. Ҫавӑнпа та ман паянхи калаҫӑва тӗплесе калас килет. Эпир чӑнах та пуласла пулӑм пулатех тесе шутлап. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем пулмалла вӗт-ха. Ҫынсем ҫав ӗҫе тӑваҫҫӗ. А пирӗн ҫамрӑк ҫамрӑксем пурри мана питӗ хавхалантарать. Ҫавӑнпа та тепӗр 10 ҫултан вӑл питӗ пысӑк чӑвашла, хамӑрла, чӑвашла фильмсем нумай пуласса шансах тӑрать. Ҫакӑнпа пирӗн ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ вӗҫленчӗ. Малалла тӗплӗ калаҫу тата ҫӗр тивлечӗ кӑларӑмсене курма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.